Shalom ma dihita saluhutna. Tamulai ma parimingguata di manugoton martang yang nahohom mahita. Huria nahin holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Sadarion sahat mahita tuminggu kantate lapatanna edehon hamuma di Jahoba ede naib baru. Laos de patu pado di Huriatta saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta parhusoran ni akka parjamita. Alani hupasat hamima tuhamu ruas ni Huria namar saor di bagasan tikion. Selamat hari Minggu ma dihamu. Tapatupa sadarion parhusoran ni akka parjamita di Huriatta sa distrikon dalatta doi padimudimun hasadaon di pakobosion di Huriatta di kononia marturia dohot diakonia. Jala papatarhon gulmit ni Huria namar kantate marhite na marsihehean di bagasan roha na holong jala marsiurupan mamorsan akana dokdok dalata mangaradoti patik ni Kristus alani i roh mahita marsoba tujolo ni Tuhatta marede mahita.
toto jalota madisi. Marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jehovah ede nai baru, ay nunga dipabahin ibana akka halongangan, nunga dipabotohan Jehovah hatuonna, nunga dipapatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tuha sangapon. Say parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami di haporseaon nature. Asa toktong makirim hami di haheheon dohot di hasangapon sogot. Silehononmu tu akka na porsea diho. Amen. Maridehita. Bintangi nama saya korang, ombuni nama saya saksa, pasangapun ho debata, tuk sorong dadiham, lama uji ho Tuhan, nasa gogolahin aku, laupas sangapun ho, dari ujung cumi goloku, saya puji aku ho. Tangyon hamuma patik ni debata di ari mingguon imana tersurat di Pasalmen 100 tolu ayat 5 ayat sada sahatu ayat 5. Puji ma Jehovah ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Jehovah ale tondiku, jala unang tung halupahon denggan basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akka sahitmu sudena, ibana paluahon ngolum sian hamaguan, ibana martupalhon tuho denggan basa dohot asiniroha, ibana pamahap roham marhite-hite denggan basa, asa mulak poso songon pidong raja wali, atong rap mangidogo gomahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Maridehita. Dumiru
songotima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asinuroham na godangido. Di johodo hami gabe sitidangim, mangidehon haluaon na pinatupami di hami, marhite hata nang pambahenan nami. Nian huedehon hami guarmu di parmingguan nang di partangyangan, alai huar sahi hami do dongan nami, marhite akka pambahenan nami. Pakuling nami pe olo dang ture, mabahen jut rohani dongan. Hape nunga didok hatam, asa say toktong labok hatanami songon na siniraan, asa botoon pasahat alus na patut tuganuk jolma. Say sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakkaholongi ni debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganduk na persea di ibana, asa hangoluan na saliling niniling na di ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Marede kita. Anidok ni debataku patut hundukoni, say mangolung dotoniku moloho ihutoni, asini rohaku do dan namun saksianmu. Hatani debata turpu kedari mingguon imana tersurat di Kolose 3 ayat 15 sahatu ayat 17. Jala damai ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna, aitu si dohamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate mahamu. Jala nasa siulaun manang dihata manang di pambahenan, saluhut nai marhite-hite goarni Tuhan Yesus, uhut madok mauleate tu debata ama marhite-hite ibana, ima sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita.
tidakon ma hapor seotai songon nahina tidakon ni dongata sa hapor seaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatod di perbadia adorang sohaguguan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banotoru dung ditanom na maulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot dangin halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigay tikting. Tabi gema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu kantate edehon hamuma di Jehovah ade naib baru sian pasalmen bidu siap lalu ayat sada dohot topik marede mahamu di Jehovah ale sadok tan on sian sada kronika bidu saplonom ayat 27 1 20 lalu. Na paduahon pertukaran pelayan firman distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu 7 Mei 2023 dipatu-padu pertukaran perjamita sa distrik Hopartusi Padita Sang Hormat Banjarnahor STH MM Manang Padita Resort Marhobas di HKBP Resort Cawang Pandita PD Suryani Ida Sihite STH Pandita fungsional Marhobas di HKBP Srengseng Sawah. Jalan Marhobas di Huriaton di Parmingguan Manogot Bahasa Indonesia Ima Pandita Sortaria Silitong STH Sian HKBP Ciganjur. Jalan di Parminggota Sadarion Arian Bahasa Batak di Hobasi Pandita Sawari Togatorop SMTH Namangula di HKBP Resort Cawang. Tapatu pado papengupelian di dalam bentuk amplop khusus bahit tupak tu dukungan biaya operasional distrik tapasahat mai dung sipul ibadah minggu di tiki marsi jalangan na patuluhon sermon guru sekolah minggu sedarion Minggu 7 Mei 2023 pukul 11.30 maringanat di gedung serbaguna di patupado sermon pelayan ibadah variatif na papaton rapot panitia pesta gotilon dohot hut ke-40 Sadarion Minggu 7 Mei 2023 dung sidung parmingguan pukul 30 maringanan di gedung serbaguna di patupado rapot panitia pesta gotilon dohot hut ke-40 tahun HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tusude panitia asaria madohotisa na palimahon kiuris pesta gotilon dan hut 40 mulai minggu sadarion panitia pesta gotilon dohot hut ke-40 HKBP Mampang Prapatan patupahon barkot kiuris di ganup kundulan di garejaon dia karuas nana yang pasahaton pelean hamoleteon tu pesta gotilon dohot hut ke-40 boy marhite scan barkot kiuris so marhite amplop na ponopon olahraga bersama sadarion Minggu 7 Mei 2023 pukul 15 WIB maringanan di Gelora Bung Karno Manang GBK seksi Naposo Bulung naing patupahon olahraga bersama pinapotohon tu sudah Naposo Bulung dohot remaja asaria madohotisa na papituhon pertangyangan week di hari Selasa sia Mei 2023 masuk pukul 10.30
wip patupota do pertanyaan wik di wik sada di keluarga Hamar Paung Inang Boru Ginting maringanan di gedung Serbaguna rap mahita maddohoti pertanyaan ini secara khusus ruas ni wik sada na pawaluhon patanak konhata ni debata manang PHD di hari Rabu 10 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patupa PHD Lansia Maringanan di Gedung Serbaguna. Di hari Kamis 11 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patupa PHD Ina Kamis Maringanan di Gedung Serbaguna. Di hari Sabtu 10 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patupa PHD Ina Debora Maringanan di Gedung Serbaguna. Di sosohon ma tu ina tu lansia ina Kamis dot Debora asaria manasida madohoti PHDI. Napasiahon kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023. Hobar tu partikian marujung ma persiajaran malua tahun ajaran 2022-2023. Alani di Patupa doa ka ulaon na ikon dohotannya ka parguru malua. Sadarion Minggu 7 Mei 2023 pukul 14 WIB Maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupado ujian lisan na niadopan ni Naturas Nabi. Di hari Jumat Sabtu 10 Mei di hari Jumat Sabtu tanggal 10 Mei 2023 Maringanan di Kinasih Resort Bogor nang di Patupado retreat remaja di pelajar sidi HKBP Mampang Perapatan tahun ajaran 2022-2023 pinangido matusude parguru malua asariama hita madohotisa jala borhat sian gereja hari Jumat 12 Mei pukul sia wib na nidohotan ni pendeta fungsional dohot situa Res Roberto Sinurat dohot situa Marcelina Boru Siregar. Hari Minggu saplopat dohot 21 Mei 2023 dung sidung parmingguan pukul sia 30 WIB maringanan di ruang konsistori lantai 2 nang di Patupado latihan kor untuk pelajar sidi. Hari Sabtu 27 Mei 2023 pukul 10 WIB maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan nang di Patupado gladi bersih untuk acara menyaksikan iman pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023. Hari Minggu 20 Mei 2023 di parmingguan pukul sia 30 WIB manang bahasa Batak. Patupado huriat tado ulaon nama katidak kon hapor syaot do yana kota perguru malua tahun ajaran 2022-2023 diuduti ulaon na badia. Pasapuluhon sermon pelayan ibadah variatif. Hari Minggu 14 Mei 2023 pukul 11.30 WIB maringanan di Gedung Serbaguna di Patupado sermon pelayan ibadah variatif na pasapul sadahon Paskah distrik. Di hari Senin 8 Mei 2023 pukul 10.30 maringanan di Sopomar Pikir HKBP di Patupado ibadah Paskah distrik HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Alani borhat dopat dita sang hormat Banjarnahor STHMM dot Padita Suryani Ida Sihite STH dohot seksi Parupuan. Napa 10 hon kunjungan ina Hana distrik di hari Jumat Sabtu Selasa tanggal 10 Mei 2027 punguan ina Hana se distrik HKBP distrik Walu DKI naeng patupaon wisata dot kunjungan gereja ke HKBP Sitinjo Resort Hole Sidikalang Dairi. Kegiatan ini diikuti oleh Nyonya Perdede Mas Nida Boru Simanjuntak dohot Nyonya Napitupulu Sonya Boru Manurung. Ruas Namar Sahid Boy Mata Bereng di buku acara Narong di Tabe tatanya kemana sida hatani debata pasahat madalam mutu Jahoba Jalaposi Bana asai bana paturehon. Na marulang tahun perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriat tanah marulang tahun di Bagasan Minggon. Di dok hatani debata di tangan nasia mudo kajang ni umur jala di hapirang nado hamuraon dot hamuliaon siad poda bidutolu ayat 10 onom akapelean hamuliateon dot na asing naso jinaha di titingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songani matiting di Bagasan Minggon
Tuhan tama nama masu-masu. Maredehita huhut papungu pelean. Sama Jehovah de batata, amin haleluya. Si gonggong langit tanah oro diisina, amin haleluya. Betahi kalah masenggang tujalana, amin haleluya. Nasokal jalan abalia do Jehovah, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Jima Jehovah de batata, amin haleluya. Pada sirohana seluruh do ibadah, amin haleluya. Endehon magoani de batata, amin haleluya. Allah didengani basanara tuhita, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Selamat Jehovah de batata, amin haleluya. Nabonar jalan mulia do Jehovah, amin haleluya. Apati bumagoani de batata, amin haleluya. Nati gorjana sungguh salilena, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya.
Alameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima nama ngaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani debata songono jahani parsaurat tak di minggu sadarion ima natar surat di buku sada kronika ataupun satu tawarih bidu saplonom mamuka sian ayat 20 tulu rodi ayat 20 alu ujahama edehom majahuba ali sadok tanoon barita hokamuma hatuaonna ganupari pazozor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamulionai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan abinenai aina tibuldo jahuba jala tamasi tutu pujion nasok kaldo ibana mangatasi sudi akka debata ayya jejia do sudi debatani akka bangso parbigu ala yang gujahuba nau majadihon akka langit hatongamon dohot hamuliau di jeluna hagugo dohot hinauli masa di bagasan habadionai hamu liak kamarga niak kabangso sai lehok kamuma tujahuba lehon hamuma tutu tujahuba hamuliaun dohot hagugoon ima saatna ya mokadonga sa porsion di bagasan Kristus Yesus sia tahun nasal pudu perpudio marjami taison pajupak kita ala romar kunjung au sia duri idu hingo tahun 2010 ate godang gua kahal nebar hubereng di huriat HKBP Mampang Parapatanon puji Tuhan ate sai lam mangerbang mah huriat to tuaka arina nengro ate alani tabi sian hami tu hita salihuna horas di hita salihuna Huriana hina holongan marhiti Kristus Yesus Tuhatta topik minggutta maredde bahamuli jahuba elisa dok tanoon bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi dohot guarni minggu kantate edehomma di jahube dina baru nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan ima guarni minggutta laos sebagai topik la khobar ma itu turpuk jami tahun takas do taboto bernyanyi maredde sesuatu hal yang tidak terpisahkan dari kehidupan orang percaya orang Kristen mulai sian huriana parjelui paredeon salah satu ciri utama ningulu niaka naporsea di Kristus persoalannya kenapa harus bernyanyi bahasa kemaredde mulai doakan nabisuk bahwa bernyanyi itu salah satu ekspresi jiwa seseorang dalam mengutarakan apa yang dia alami, apa yang dia pahami dan apa yang dia lihat dalam hidupnya. Jadi itu nang di dunia sini. Dalam dunia sini juga walaupun tidak hanya bernyanyi persoalan seni, ada dengan seni pahat, ada seni ukir, ada seni dengan tulisan contohnya puisi, prosa ya, yang disusun tapi salah satunya adalah dalam hal bernyanyi. Alani ekspresi jiwa mengutarakan apa yang ada di dalam hatinya. Tentu muncul sada panidangion itu benda somal molo di dalam kekristenan disebut dengan himne ya. Kesaksian kita tentang kebesaran Tuhan menggambarkan tentang hal-hal yang kita kagumi. Alanido nang piaka nani guaran na komponis dalam dunia komponis ya mak kata-kata ya uduk minta dido ibana rupani ketika kita mau menuliskan satu lagu dia mengatakan pada umumnya datang dari rasa kekaguman dia sesuatu hal jemulu hakristeno dui bagaimana dia mengumandangkan akan kekagumannya dengan Tuhan.
ahado na dihilalebana na dipakalalahonibana di tonga-tonga ninguluna. Bagaimana Tuhan bertindak, bagaimana Tuhan berbuat, hal-hal yang terjadi dalam hidupnya yang dia rasa tidak terpisah dari kuasa Tuhan yang menyertainya, sehingga boleh memang mengumandangkan atau menuliskan, menggubah sebuah nyanyian rupani. Jadi molo di tapamana perupani tadok majo akka ede ya masyarakat Batak lah dulu itu si maju tidak isarana godang do ede ni halak Batak oleh para pencipta lagu Batak na terkenal penggubah menggambarkan contohnya luat pahai rura silidung ai sarulla enak kan ai si budung dia menggambarkan utau tuba dia menggambarkannya pulau Samosir banyak sekali dia gambar akka penggubah lagu ini. Apa yang melatar belakangi mereka datang dari sebuah kekaguman bagaimana mereka kagumnya melihat tau tuba dahulu yang sangat indah luar biasa, kemudian dia ekspresikan itu melalui sebuah nyanyian di Gobar Honimana di mana kekagumannya dengan kampung halamannya, contohnya tempat dia lahir di ekspresi honimana marhiti siasada paredeo nima molo akka halak naming gubah akka paredeo nate alilas marhiti sia trupuk tahun sasitonga adalah sejajar ya paralel dengan Mazmur 96 pasal Mesia Pelonom itu ede data bereng nang di Bibel tahun khususnya ayat 27 sampai ayat 22-an. Alaya hanona melatar belakangi sehingga kronika ini mengajak ataupun Mazmur 96 mengajak asa marede memuji, bahkan dikatakan bernyanyilah, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Edeh kamu medine baru di Tuhani. Ada latar belakang memang perjulu latar belakangnya adalah bagaimana Daud mengajak seluruh orang Israel bersaksi maka tidakon kuasa Tuhan yang luar biasa, mereka bisa mengembalikan poti perpadanan, tabut perjanjian yang sebelumnya dikuasai oleh bangsa yang lain. Ketika mereka takluk, ditaklukkan oleh bangsa yang lain, antara lain bangsa Filistin. Jadi sangat do poti perpadanan ini gabe tarbuan, dang be berada di tengah-tengah ni halak Israel. HP panidangyon nasida di mana tabut perjanjian ada, di dia poti perpadanan berada, disitulah Tuhan hadir dan disitulah Tuhan bersemayam. Odo panidangyon nasida alani molodang di nasida be poti perpadanan ini berarti Tuhan telah pergi meninggalkan kehidupan mereka. Bohadoon, Tuhan tidak lagi menyertai mereka, Tuhan tidak lagi kekuatan mereka, mereka sudah mengalami kegalauan lah istilahnya, songgoh bahasan lain. Atau juga sekaligus poti perpadanan ini adalah kedaulatan orang Israel. Kedaulatan orang Israel. Alaniaha, alana memang padan nasida do poti perpadanan. Mulu di atas lina di gorari aron habirit nina. Poti perpadanan. Act of the Covenant. Marisihon molotajahan di surat Ibrani Hebresia ayat 4 ada isina perjulu dua loh batu yaitu antara perjanjian Tuhan dengan orang Israel. Nah di surat terdisi patik nasapului paduahon tukok ni Siaron bahasa ketukok ni Siaron dak tukok ni si Musa tukok ni Siaron. Harun itu adalah imam pertama malimna perjulu sehari menyerahkan kepemimpinan Hamalimun tu marga Lewi, dan itulah yang memimpin mereka ke belakangan hari untuk beribadah kepada Tuhan. Alana mulai di Narubi imam itu adalah perantara antara umat dengan Tuhan gitu. Jadi akan selalu mereka ingat itu hubungan mereka dengan Tuhan. Na petuluhon adong di simanna. Taboto do manna. Manna adalah panarihonon ni debata di Nesida diperhorsikan di gurun pasir sekembalinya dari Mesir. Ketika mereka tidak ada makanan, Tuhan menyiapkan makanan manna. Bagaimana mereka mengingat? Nah di sarihod debatado ngulu Nesida.
Dang di pasobu na sida rapar di tonga-tonga ni para horsihani. Alai di paradido. Ini memberi keyakinan kepada mereka bahwa marpanarihod do debata di tonga-tonga ni nguluna. Lasido perenungan di hitanang marhitisian molo digobar konon adalah nyanyian sukacita madok moliate tu debata kembalinya poti parpadan ini atau tabut perjanjian itu, dan mereka buat di satu kemah nagabe ido tupudien nyari musie nagabe bagas joro dibangun oleh Salomo. Ini zaman Daud, anaknya Salomo yang akhirnya mendirikan bagas joroi sendiri. Lapatan na asa marningok nasida adong do pada nasida do debata marhiti patik na sapului nunga dibabaki debata asa tetap ada hubungan yang baik dengan mereka itu para imam, yaitu marga-marga Lewi. Ima benda tukok ni syarod di si di sarihod debata adong ngulu nasida di pardalanan nasida. Artinya yang mau dikatakan Daud mengajak mereka bagaimana mereka tetap bersaksi asa marpanidengion nasida, bagaimana cara Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan mereka. Ido benda di patikot tiba na multajaha di 2 Musa 25 mulai ayat 10 sampai 10 takas do di patorang di si apa itu tabut perjanjian dan untuk apa dan bagaimana gambarannya ya. Jadi ada 2 kerubim juga di sana katanya ada tutupnya. Itu melambangkan tentang kehadiran Tuhan. Jadi diundang dupe hitena di julun. Buasa songono bentuk neon. Altar tahun. Ini tak sekedar sebuah 4 persegi gitu. Tapi ini adalah lambang dari tabut perjanjian. Ido ben nasionodo paragedda manguluhon lapatan na aha. Marhidi-hidi gore debata ama. Anak doto di perbedian ini. Artinya Tuhan hadir di dalam persekutuan ini, di dalam ibadah ini. Ido gobbaran nih. Alani marhiti trupukon nakingan dia ajak sidau masudi di beta-betai ma idona nidok dari pasal misia pulonomi hara-harani bana lo memuji di bata. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Ido naking didok di sini. Lapatanna meluhudok na perjulu naking gabi panidengion kesaksian atas sukacita yang Tuhan berikan kepada kita. Lapatanna molo di edeh Kristenon edeh sukacita do lapatanna papos rohat tapatugu haporsiota dalam nyanyian-nyanyian kita. Unang edeh pedilian ati auti kide de nak kiaru ni metak ke pole edeh hobenwangi rupani adung du edeh ai memang nacor bu mo edeh ni narwak rupani ibu tu hamu dua hidok ya dibigi hamurai sitak kona udah beguina buat tona udah sobau ni ndak begu ya mang. Kok jadi nyanyian yang sangat tak sekedar galau lah gitu. Dang be. Nggak memang nggak betul-betul putus asa dia gitu. Hulana bunuh diri nama raibana ade. Hak jelek banget. Dang edeni hak Kristeno nih ade. Jitu ani matang apa larong biartis manget dehoni hulala. Mungkin gudang guna mangorayat tong. Tapi bagaimana nyanyian itu harus menjadi kesaksian, ekspresi jiwa kita menggambarkan tentang kebesaran Tuhan. Pangaramotion ni debata padonganiota ido nakina digabar hodison. Sona ido natado nakingan bagaimana mereka bersaksi holanalani huasoni debatado ate bahwa Tuhanlah yang berbuat dan bertindak. Nyanyian bahwa segala perbuatan Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nesida dada alani gugu nesida. Bagaimana mereka juga Tuhan bebaskan dari perbudakan Mesir, dari bangsa budak menjadi bangsa yang merdeka. Itu juga adalah kuasa Tuhan. Dada alani nagugu halaki marporang, mereka punya senjata, mereka punya militer yang terlatih daun. Tapi kuasa Tuhan dalam sejarah Alkitab itu bisa kita baca dalam kitab Keluaran contohnya. Jelalos marhiti nima diajak Muse marhiti panidengion nakingan kesaksian ini berkantate menyanyikan nyanyian baru. Apa yang dimaksud dengan nyanyian baru? Apakah setiap kita bernyanyi harus menciptakan lagu yang baru? Ate ali sojuba ayat terparedih du wigi pangon ali minggu sededu lah corong nomor kur ate ali nomor kur durana sugut do minggu narok do minggu na lewat itu puji Tuhan mak nanti sahak mate bitu nasida nasorono yang dison. Tapi nyanyian baru
Apa yang dimaksud dengan nyanyian baru di sini? Bukan nyanyian naik kod diciptana baru. Bukan itu yang dimaksud. Tapi yang dimaksud adalah nyanyian baru jika hati jiwa seseorang dibaharui oleh Tuhan dan dia menyanyikan nyanyian pujian untuk kemuliaan Tuhan, itu adalah nyanyian baru. Alani edene baru adalah datang dari hati yang dibaharui dalam Tuhan. Itu benda diajak kita pangajar edde serius itu namanya edde honon sana sarohat tata bain indah itu. Untuk apa? Kayak bagaimana hati kita dibaharui dulu. Unak sejuk ni roha na maredeon, unang alana terpaksa. Marede do pungoni na minggu nak. Lu boleh tele mak, na biasa-biasa ima inna. Gitu ya. Kan na biasa, dang bila apa lagi nautol buan na biasa-biasaon. Rupanya kan. Jadi kayaknya enggak dibaharui dulu gitu loh. Alai mau lebih baru las muhape detai nak pesipata suara tuluna salah, gak bisa budui. Karena datang dari hati yang dibaharui gitu. Gabi ulidui dangalanga metuahi tarupani ngakalan sia nama redeon gabe otomatis dak tabu-tabudui molorosian rohanai baru gitu. Dia akan menjadi nyanyian baru bagi Tuhan, akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Tentu marhiti sienidu hita. Dan secara umum dikatakan di gobar khodo marhite paredeon yakana porsean nang marhite buku pasal menipe kecenderungannya adalah mensyukuri, bersyukur atas segala perbuatan Tuhan. Mazmur ini pun atau kronika ini pun, Mazmur Daud ini ada juga ajakan bersyukur kepada Tuhan. Sonong tagabar konake, waduh debata mangaramoti nasida. Soneno nei debata napatut sebaun ima debata Jehovah. Anggo debatanya kabangso nasing akka debata gana-ganaan dui ini na. Debata gana-ganaan, aji-ajiat dui ini na. Nama noba aji-ajiat dui. Ale yang gode batana taha porsian atas soba adalah nama nopa langit dohotano, artinya yang berkuasa dalam semua kehidupan kita. Alani khola debatano napatut sobaota. Jala di bagasan ni ikon madok muliati di kita. Bersyukur. Hidup yang bersyukur itu kehidupan orang percaya. Madok muliati di sudi namek manang nabalga iku gebetadok muliati. Songolan Indonesia Andar Ismail di dalam tulisan renungan di mana jika ikan besar enak jangan lupa ikan kecil juga enak ini mana rupanya mulut abu dek kemas nebinuan ni hula-hula manak tulang sampai 2 kilo borakna ale unang lupa hamu ikat teribe tabudo apalagi dong jengkol doho potena gitu ya kan sangat menarik juga itu. Buido mertebu-tebu halak holanalani namangalang kecongonon. Jelapatanna hal yang besar kecil itu semua harus kita syukuri dalam kehidupan kita. Anggos ada hujaha cerita. Ini sepasang anak yang kembar ini. Anak yang kembar. Ternyata walaupun mereka kembar tak selamanya sama pemahamanna dohot panidengionna. Dan apalagi noto dia rupanya, tapi mungkin begitulah mereka. Jadi mereka tinggal di sebuah komplek rumah yang agak luas, banyak tanaman di sana. Udah gua kasut suana di sini suanya ka natorasna. Pada satu masa, tiki marmia palahina dua masih aja kamal kita itu jota dalani kubun daminani bapak tahun among tahun inna. Lama nasi di simar dalam perjalanannya mereka menemukan di situ ada bunga mawar sudah mekar bagus cantik gitu. Roma sinapar jelun teri putih gimana wow cantik banget bunga mawar yang gimana harum lagi ini mana wow luar biasa ini mana dikagumi mana rupanya itu benda idok ra atas somal bunga mawar dote sewit flower nak rupanya aku nama situ buru di gorat tasoni doh bain panikan akhirnya gabi oli bana anggurang dang nauli rai mana panikan ale Roma na sedon na tinuduhon naon iya memang bunganya cantik tapi ada durinya ini mana kan itu cukalai musim merdalan
Adong do jeruk di isuan natorasnya sih ngamar perbue lagi ranum. Baru rona perjelan dok, wah jeruknya udah berbuah. Enak. Ibu tiba nih, ibu tiba nih. Ya langi mana? Wah enak, manis. Nggak mana? Rona sedot dibuat. Iya memang manis, tapi banyak batunya. Nggak mana? Kan? Baru itu cocok lagi musim berdadung lu jalaki mulak mahitain mulak. Kudul mahakili di teras-teras ni jabuna. Udah haus ya enak. Minum mahal lagi, mungkin kuro panas songon iklim noeng. Dibuat minuman soft drink sekulkas, kan? Dengan ukuran yang sama, rak minum lagi, minum. Habis satu ngak ala niwasna, rak mamyak komak. Nah perjului mandokon, wah, tinggal setengah lagi. Ini ala dungi dongor mana satu ngak. Ji, nah dua hono nah hai dokon, dang idok ini mana tinggal setengah lagi isinya, ala idok mana? Ah enggak. Sudah setengah kosong, setengah berisi atau setengah kosong. Itu gambaran kehidupan ya. Nah parjulu nakingan bunga mawar yang cantik dan indah dan wangi. Dia melihatnya itu dari keindahannya, menariknya. Aliang guna sedos semamereng nahumurang na di mana? Mersuga inna. Suganedo di parsual di mana? Suganedo di parsalah ni mana. Ala ini dong gue ada seniman madok. Mungkin kalian protes atau komplain bahwa bunga mawar berduri, tapi ingatlah dalam bunga mawar ada yang indah. Kita lihat di sana gitu. Jilapatan nak waduh hitam mamereng nauli nadingganai, jangan melihat yang negatifnya, jangan durinya lihat dari bunga mawar. Tapi lihatlah warnanya, harumnya yang menarik. Nah, padua hon nakingan diputik jeruki dialang manis enak anggona sedom mamereng tabune itu diberengi mana manis nih alina sada betune itu di parsal honi mana dang dei nih betuna do songoni do na patulu honi narak minum nasida na sada madokon satu nganai tinggal bah nah lapatan na adong dope aleng guna sada na kosong nih itu diberengi mana na hurang nih tong ngehabis satu ngak inna tapi adong dope satu nganai bukan hilang sama sekali. Itu adalah sikap dalam rasa bersyukur, mensyukuri apa dan mampu memereng bunga mawar untuk disyukuri cantik. Kalau kita hanya melihat durinya, kita tidak akan mampu bersyukur rasa jeruk itu manis, enak, bermanfaat untuk kita. Dan bersyukur kita mulu batuna do nata paraswalhon songoni do nakingan dohuk minumani molo sena kosong ngedo na zida ayamu piak kenang dompet muna natino hormona do yetongi hamu iya naro tu dompet muna idang yetongi hamu roro natari peciun 7 juta dak songoni daw ngehabis 200 nak tupak 200 namusik kan na moru-moru nai na kurang-kurang non natong seido dia itongi dak ya dingo imana puji Tuhan rodo PHP pacuk 7 juta sebulan mandok putih manang rodo pe gaji ni amat tasikin sekian itu enggak dihitung itu sehingga terkadang melihat hulu-bulu nenek terhabis musim satu enggak kan ai wak sekolah dope mulai dak kenapa sekolahon do tak karagam nasing dope rupane medikur pedikur dope dia ka nau poso kan itu dia bah ngehabis ada satu enggak enak habis ni do dibereng. Bukan dia lihat masih ada di situ uangnya sebagian. Artinya bodoh hilang rasa bersyukur kita ketika itu yang kita lihat. Ali waduh kita mamereng sorna king. Apa perbuatan Tuhan dalam hidupku? Arona binani dibata. Mulu tungadok penatar sakon sotong holanar saknai nata persoalkan sehingga kita tidak pernah bersyukur untuk Tuhan. Ali tabereng banyak hal yang Tuhan lakukan dalam hidup kita ini sehingga kita mampu bersyukur. Menyanyikan nyanyian baru songonan di nanaking di pe baru hita gawe mar sangat ma guarni Tuhani marsih sinima di ju hita nakingan marhiti topik minggu sedarion maredde mahamu di jahuba ade sadok tanoon dan nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan alaniaha patut do sudiak kana porsea ikomat do muliate dan bersyukur atas segala perbuatan Tuhan dalam hidup kita. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan, marhiti hatam nama makulingi parsaoran nami di minggu
sederion di pengot tolo hami Tuhan tutu nang maredde di guarmo mamuji pasangap pokok marhite edde nai baru sian ngudu napi nai barum gabi tarpabigi ho kami ma nang edde nai baru na gabi hasangapon puji-puji edde ho di pengot to mahami marhiti sini Tuhan marningot sudi dinggan ni basam do tasini roham di pardalanan ningudu nami tungalani huasom do Tuhan terbaik kami mangalaka lak ngudu nami on Tuhan dadalani gugu nami sabing alai hinabalga ni asi dohot holongmu di hami ubay terbaik kami nang mangalakahon lakanami pi Tuhan buidupi hami nang mangula akaulaw nami buidupi hami parmudu-mudu akapino parnami buidupi hami nang makalatson ragam nilas niroha jala madday di hinadinggan ni basam Tuhan di perdalanan ningudu nami alani mulyati ma Tuhan tutu di hatam na marsaringar di tonga-tonga ni parsaoran nami pahot patugu may Tuhan gabi buhal nami may lam matoras lam tugu di pakka porsion nami diho songoni mali Tuhan nang dia kapak kubesion dan ipatupan ni huriam di hakabi pimampang perapatanon makorasi mahwali Tuhan di sudi pakkubesion nang tingkat kategorial pertangiangan doh taka ragam nasing asa salihu nabui mardala doh denggat Tuhan dalam menugu-nugu parsauran do pakka porsion nami di huali Tuhan disediaka ruasni huriape suak songoni do ali Tuhan rodonang hami martangiang tujulum pasahator ruasni huriam na ditongan yaka parsahiton mainan nami nyonya si marmata buru si mangucong na dirawat di Jabu natades manik dirawat di Jabu songoni tugu catur windu si hite songoni nang maruhum pangihutan doluk saribu tung dia pi Tuhan sahid na masa di pamatang nasida apeho matangamu mamasu-masu akka ubat na pinasahat tu nasida mamasu-masu molo petung di patupak ka dokter tindakan-tindakan tu nasida asa dalam mume Tuhan laho mangalehon gugune baru dohot hamamalum malilumubi Tuhan molo pe pamatang nasida marhagaleon nalani sahidi alai Tuhan naing ma anggo partodion nasida naik totong marsi hohot di bagasa kolam tugu lam hiras nang sudi keluarga nang na pature-turehon nasida pe ali Tuhan syok songonima nang namarulang tahun di kelahiran homa totong Tuhan nama nabadi nasida hahi pason tabay nang pasu-pasupe akkana mekmet iburi-buru magudang lam matoras lam magudang dina nasaluhut dina magudang lam tu bisukna ali Tuhan jala dia kana mangulaulon na pinasida mamasu-masu maho songoni doho nang dia kana barulang tahun perkawinan pe horasi manasida di tonga-tonga ni pardonga sari pion nasida li Tuhan pahoton petuguhon asa holong nasyak kototong nang namangi hoti nasida ali Tuhan di pardalanan ni ngulu nasida alani ali Tuhan nang hamis aluhut pasahatot diri nami ngulu nami holat tujulum Tuhan jaloma tangiang dohot ili-hili nami nahu pasahat nami tujulum mangasahon guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mared di mahita cia bukit de nomoron marasono pulusia las tapasa ma peliata
kudus ni hingga sababoaho bari tanah muli bari taholongo di Yesus Tuhan hingga sababoahon bari tanah muli aduh sobat kudus Tuhan ditanai hingga sababoahon tusu denongaki aku manhideyo malu atau dikir hingga sababoahon bari tanah muli bari taholongo di Yesus Tuhan kita. Saupaboaho bari tanah muli alam binaritaho maafkan datang ini hingga saupaboaho atana sitongi tuna dihalomo asa maluahi hingga saupaboaho bari tanah muli bari taholongo di Yesus Tuhan Satangnya aku mapiliata ali di batama namin na di banua gijak ko do harorwani sa luhut sileho-leho nadinggan dohot na sa ulibasa na maulitus upasatami masyan na niliumi to hambi pilihan nami to say jalo may gabi uap na hujus di julum pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay maruhanami marhidi-hidi todim asa lam hutad dahami gudang ni sileo-leo mitu hami asalam grigir hami madok muliati tuho marhidi-hidi Jesus Kristus Tuhan nami amin. Masana nilehon ni poniro di pamataku osadohot gogoki ponisahu arpaku upasaha itu
na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang leo matu hami sederu kangudua siapa hari si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. I hope Dona Puna Haraja Dohot Hagogo Rodi Hasagapo Saleleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarkon madamena tutodim. Amen. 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 Sohakulah memuji hebat papar holongi songon bunga nama gerbang di nabil sarari arsa dosa aposuho mago